Tere! Eelmine kord rääkisime profibassist. Ehk siis idee oli selles, et selleks, et hoida kokku kaabelduse pealt, me eraldasime laiendusmoodulid põhimoodulist. Paigaldades nende laiendusmoodulid natuke lähemale, hoidsime kokku kaabelduse pealt. Ja selleks, et saaks need laiendusmoodulid ühendada peamooduliga, kasutasime profibassi kaablit. Selle nimetus oli siis profibass DP, ehk siis laiendatud nii-öelda liidesed. Ja siis kasutasime seda süsteemi. Praegu siis vaatame selle profibassi edasiarendust. Idee oli selles, et miks me peaksime üldse neid laiendusmooduleid kasutama. Äkki saaks kasutada ainult anderit. See tähendab seda, et mõeldi välja selline süsteem, et iga anderi küljes on juba sisse ehitatud selle laiendusmooduli osa. See tähendab seda, et meil on vaja lihtsalt ühendada anderid omavahel kokku ja siis lõpuks ühendada see andur siis nii-öelda põhisüsteemiga. Selleks loodi välja juba selline profibassi süsteem. Profibass PA või Process Automation eelis on see, et me saame ühendada need anderid omavahel kokku ühe siini külge ja siis selle ühe otsaga ühendada siis nii-öelda linkiga ja link omakorda ühendada põhijunitiga. See võimaldab meil seda, et me ei pea ostma neid laiendusmooduleid, hoiame kokku natuke kaabelduse pealt, kuna me ei pea nüüd anderist tõmbama laiendusmooduli juurde kaabli, vaid kaabel läheb nüüd anderit juurde. Selleks, et me saaks need anderid omal kokku ühendada, mõeldi välja siis nii-öelda üks nii-öelda proxy seade. Selle eesmärk on nüüd see, et me ühendaksime nüüd anderid selle proxyga ja see proxy omavahel edastaks info siis nii-öelda profibass süsteemile ja siis see omakorda ühendaks siis nii-öelda põhianderitega. Siin skeemil me näeme, kuidas see siis nii-öelda suures pildis välja näeb. Et kõige üleval meil on siis nii-öelda Profinet, see on nüüd see ühendus, kus me ühendame arvuti ja kontrolleri kokku. Kontrolleris toimub siis nii-öelda andmete edastamine edasi. Ja siis neil on kaks profibassi süsteemi. Profibass PI ja profibass DP. Ehk siis skeemi pealt näeme, kuidas see nii-öelda skemaatiliselt võiks nagu välja näha. Kui me nüüd projekteerime mingi süsteemi, see ei tähenda seda, et me peaksime kasutama ainult ühte tüüpi süsteemi. Tavaliselt seadmed on erinevad, kasutusvaldkonnad on ka erinevad. See tähendab seda, et tihti peal on vaja kokku ühendada erinevad süsteemid kokku ja läbi selle siis moodustada mingisuguse ühtse süsteemi. Siin me näeme siis nii-öelda suuremad erinevus kahe süsteemi vahel. Esiteks meil on olemas nii-öelda ühendus profibassiga, ehk siis meil on mingisugune keskseade, mis on ühendatud nii-öelda anderit. Toidame need kõik need seadmed siis nii-öelda selle laiendusmooduli otsa pealt. See tähendab, et see ots kindlasti peab sisaldama ka toiteblokki. Ühenduses peaksime nii-öelda jälgima jadaühendust, see tähendab üksteise järel. Meil on piiratud arv nii-öelda seadmeid, mis me suudame jadaajamisi kokku panna. Nagu me teame, kui pikkused on piiratud, siis paneme lihtsalt nii-öelda laiendusmoodulid juurde, et me saaks selle pikkuse juurde. Ühendus toimub siis ühe kaabliga, lilad värvi, kui ta on nii-öelda originaal. Ja siis kiirus on enam-vähem 12 megabaiti sekundit, et see on suhteliselt hea kiirus. Profibass PA süsteemi puhul peame siis nüüd arvestama, et Profibass DP ja PA süsteemi vahel peaks toimuma mingisugune link. See on eraldi seade, mis muudab selle signaali ühest tüübist teise. Ta on nii-öelda süsteemis küll nähtamatu, aga ta peab ikkagi sisaldama. Ühendus toimub siis ühe kaabliga jada ühenduses, ehk siis jällegi üksteise järel. Jällegi süsteemil peab olema nii-öelda algus ja lõpp, tihti peale algus on see link ja lõpp on siis lõppseade, eraldi selline väike blokk, mis pannakse juurde. Kui me seda ei pane, siis süsteem võib ennast tunda halvasti, see tähendab seda hakkab vigu edastama põhisüsteemile. Nagu näeme, kiirus on suhteliselt aeglane, sest me peame nüüd edastama kõik see info siis läbi ühe kaabli, see tähendab, et paketid liiguvad mööda ühte kaablit. See tähendab seda, et kiirus on märgatavalt väiksem. Aga kuna meil on anderite info edastamine, tihti peale sellest piisab. Tihti peale iga seadmele pannakse siis oma aadress, kas nüüd programmis või füüsiliselt. Tihti pannakse see nii-öelda programmis paika. Ja siis kaablid, kui me kasutame nii-öelda originaalkaablid, on siis ta nii-öelda musta värvi või sinist värvi, sõltuvalt siis tootjast. Siin pildil me näeme siis ühte sellist linki, mis pannakse nii-öelda PA ja DP vahele, kus me näeme, et toimub info muundamine ühe süsteemist teise. Kui me kasutame nii-öelda originaalseadmeid, siis see peaks olema suhteliselt lihtne,
kui me hakkame kasutama kolmanda osapoolte seadmeid, siis see läheb natuke raskemaks. Kindlasti peame seadistama seda õigesti nii-öelda ühel poolt, et oleks leiv ja teise poolt, et oleks kõik andurited kokku ühendatud. Tihti peale ühendatakse iga andur oma aadressiga, et määrata konkreetse aadressi nii-öelda. Tihti peale määratakse iga andurile oma aadress eesmärgil, et saaks nii-öelda kindlasti õigesti programmeerida kõik nii-öelda tulevikus. Kui meie süsteemis on natuke rohkem seadmeid, siis kasutame nii-öelda linki. See on natuke edasi arendus eelmisest seadmest, aga ta võimaldab natukene rohkem. Siin me näeme siis, kuidas ta paikneb nii-öelda süsteemis, nii-öelda topoloogia mõttes paikneb ta enam-vähem samamoodi, aga ta võimaldab natukene rohkem nii-öelda süsteemis paigaldada andureid. Topoloogia mõttes otseselt nii-öelda piirangut ei ole, me võime ühendada nii otseühenduses kui segaühenduses, aga kindlasti, kui me ühendame need nii-öelda täitsa segamini, peaks kindlasti ära märkima, kuidas need andurid on omal kokku ühendatud. Sest nii-öelda programmis me otseselt ei näe seda järjekorda, me lihtsalt näeme, et andurid on olemas. Topoloogias kindlasti peab olema algus ja lõpp. Alguses tihti peale on kas see link või nii-öelda ühendus muu süsteemiga. Ja lõpus panakse siis nii-öelda eraldi siuke seade, mis määrab, et siin on ära lõppenud. Otseselt ühendus võib toimub ka nii-öelda harukarbis, aga tihti peale kasutatakse spetsiaalselt ühendusklemme. Nagu me näeme, me ei saa lõpmatuseni panna andureid ühe otsa peale. Ja rohkem andureid, seda lühem see kaabli otsa on. See on puht nii-öelda füüsikaline suurus, ehk siis elekter, mis jookseb seal nii-öelda kaablis. Ja kui andurid on liiga palju ühe otsa peal, see tähendab seda, et viimane andur ei saagi elektrit ja süsteemi tööta. Kindlasti peaks enam-vähem spetsis jälgima, et andurite ja kaablite pikkused oleksid enam-vähem nii-öelda proportsioonis. Kui meil on nii-öelda kuni 12 seadet, see võimaldab meile nii-öelda 120 meetrit, et nii-öelda tehases või kuskil tootmises on täiesti aksepteeritav nii-öelda pikkus. Aga kui andurid muutub juba väga-väga palju, siis kaabli pikkused ka muutuvad lühemaks. Siin me näeme siis nii-öelda seda harukarpi, mis on spetsiaalselt välja mõeldud selle süsteemi jaoks. Otseselt seda ei pea kasutama, aga kuna on siin kõik seadmed nii-öelda originaalid, on mõistekas seda kasutada. Ehk siis kaabel läheb ühelt poolt sisse ja teiselt poolt läheb edasi ja siis tekib üks haru. Ja selle haru külge paneme mingisuguse andri. Ja siis niimoodi liigume edasi. Ehk siis see seade on jälle originaalseade, kõik ühendused on head klemmid ja kui midagi toimub, siis see nii-öelda harukarp lihtsalt vahetatakse välja. Neid harukarpe võib panna ka nii-öelda mitte lihtsalt üks haarnemine, võib ka mitu haarnemist olla, aga kindlasti kui me neid seadmeid hakkame paigaldama, kuskil projektis või paperi peal peame lahti kirjutama, kuidas see kaabel täpselt jookseb. Kuna tulevikus, kui midagi toimub, siis me peame saama ka leidma selle vea. Sest kui topoloogia on pandud täitsa suvaliselt, siis hilisem nii-öelda tehases otsimine muutub väga-väga raskeks. Ja siis kuskil projektdokumentatsioonis peaks olema topoloogia kirja pandud. Topoloogia mõttes kindlasti peab olema nii-öelda algus ja lõpp, kuna kui seda ei ole, siis süsteem ei saa aru, kus algus, kus lõppes. Kindlasti peab üle märkima, et aadressid ei korduksid, ehk siis aadressid peavad olema unikaalselt, et süsteem, ehk siis kontrolleri poolt, me saaks aru, mis andur nii-öelda reageeris. Tihti peale seda süsteemi kasutakse koostöös teiste süsteemidega, ehk siis vastavalt vajadusele. Et kui meil on vaja näiteks mingis teatuskohas panna andureid üksteise järgi topoloogias, siis me võime seda süsteemi kasutada. Kui meil otseselt nii-öelda põhjust ei ole, siis ei pruugi seda isegi kasutada. Kasutame siis nii-öelda tavalist profibas süsteemi, mida on kergem diagnoosida ja aru saada, kus viga tekis. Antud süsteemi puhul, kui mingis anduris süsteem näeb, et on viga, siis tihti peale, et ta tõmbab kogu selle otsa nii-öelda nulli ja ükski andur selle otsa pealt ei reageeri. Ja peame siis nii-öelda vigu otsima nii-öelda järjestiku üksteise anduri järgi, mis omakorda suurendab selle vea otsimise aja.